Korea. Lastly, football players in the ব্যক্তিসকল বগলেঘাট ক্ৰীড়া সন্থাৰ সম্পাদককে প্ৰমুখ কৰি সন্মানীয় অফিচিয়েলছ আৰু ৰজাপথাৰ স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ সন্মানীয় অফিচিয়েলছ লগতে আজি চূড়ান্ত খেলত অংশগ্ৰহণ কৰা মৰমৰ ৰিচ' FC খেলুৱৈসকল আৰু ডিং কাছমাৰী FCৰ মোৰ মৰমৰ খেলুৱৈসকল সঁচাকৈ আজি ভাল লগা এটা দিন আজি তীব্ৰ প্ৰতিদ্বন্দ্বিতামূলক এই প্ৰতিযোগিতাখনত ৰাইজে আমোদ লাভ কৰিছে দীৰ্ঘদিনৰ অন্তত এখন সুন্দৰ খেল উপভোগ কৰিবলৈ ৰাইজে সক্ষম হৈছে সেইকাৰণে মই প্ৰথমে ধন্যবাদ আগবঢ়াব বিচাৰিছোঁ স্বৰ্গীয় জয়সিং বে আৰু স্বৰ্গীয়া অনিমাইং টিপিৰ সুযোগ্য সন্তান লংকি বে ডাঙৰীয়ালৈ দেবলৈ তেখেতে এই প্ৰতিযোগিতা একেৰাহে পঞ্চমবাৰৰ বাবে অনুষ্ঠিত কৰিছে আৰু মই ভাবোঁ এই প্ৰতিযোগিতাই অঞ্চলটোৰ খেলুৱৈসকলৰ মাজত লগতে এই অঞ্চলটোত এক খেলুৱৈসকলৰ বা খেলৰ এক সুস্থ বাতাবৰণ গঢ়ি তুলিবলৈ সক্ষম হৈছে আৰু মই ইয়াৰ মাজতে স্পেচিয়েল থেংকছ দিব বিচাৰিছোঁ এই চাৰেট টেৰাং আৰঙৰ জিৰচং থাৰিকিৰি ক্লাবৰ সমূহ মোৰ সন্মানীয় সদস্যাসকললৈ তেখেতসকলে সুন্দৰভাৱে এই খেলখন পৰিচালনা কৰি কোনো ধৰণৰ পৰিৱেশ সুস্থ পৰিৱেশৰ মাজত এই খেলখন অনুষ্ঠিত কৰি আমাক ধন্যবাদৰ পাত্ৰ কৰিছে গতিকে মই সকলোকে পুনৰ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আশা ৰাখিছোঁ আজি এনেধৰণৰ খেলৰ জৰিয়তে আমাৰ মাজত বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল সমবেত হৈছে যাৰ বাবে নেকি আমি এই অনুষ্ঠানটো এক সমন্বয়ৰ প্ৰতীক হিচাপে অভিহিত কৰিব পাৰোঁ গতিকে দীঘলীয়া নকৰোঁ সকলোকে পুনৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰি মোৰ ক্ৰীড়া সন্থাৰ তৰফৰ পৰা চমু বক্তব্য ইমানতে সামৰিছোঁ কাৰ্ডম হলে তিনি ex BDC PWD BDC chairman atau board chairman alang di desa mo alang di sapi sabda kaceng honpen alang itu makan kimu pen di atau football competition no ni itu macam ni no me jadi alang di Ciptia sekehai, lapen ke lada, kaplek lame lapen ke KCS, lapen ke kaplek asong kan, don kecil itu, ada yang ada postkit, onlaino, honor pra, oha, di situ bekti hoko, pokulu ke moi pun pertama, kardom jonaisu, ada namaskar jonaisu, tapi apa masalah ni deh, langsung kesana semua ke dalam kerja kiting lagi masalah ni kiting deh loh deh, apa dah dulu, masih siapa masih ni je pun tapi ni langsung akhir loh, langsung cepat loh ni si ketek loh ke, lah loh, ini disiplin topik player aku, ini tim ini player aku mata ni disiplin si ketek loh. Lapan hati bong ke kami ini mana injur dan kekongle lapan kenal tunta ekdom lapan jual bisa pun tunta ini mau anda jualan itu langsung stres iri yang itu tunta ini tu mana dulu lapan kenal tunta nahan dulu kejo kekapen ini angin si parong pik berjenangan tu masih si ini si mesen si environment si langsung si pate itu masih nilige naik ke orang lah ni hijau hijau ni apa hoge kita ni nili kopai apa dia bangun lebih lah ini lo nili lada kita ceng masih nili kopai usia cuma kalau nili naik ke orang masih langsung cepat kita nanti orang lo kalau kali naik ke orang itu orang lo masih ini langsung cepat lo nanti duduk lah cepat tim ini player semua ini dan suruh itu lapak nanti langsung kaduk kami lapak langsung dia kaduk kami orang langsung waktu nanti ini suruh lapak
वे बिहिस्तो व्यक्ति हो लापेन कतो वे ला आरक्यू के आरलेंग थे अलांग लितु मतन नि चोरो लो अथेमा अलांग लितु तापिनी कोन दे मेठा कम चिरी बुकन सी ला नंगाते तो हम ला पोसिनली कतो हे चोरो लापेन पुना अलांग li biasa ho banta churu ri taun e athema lang li alang li ia ko banga chin hon la so ga chin hon thek mon lo ko se li ningat long pen lang li biasa ho apatan li churu athema lang li pini la first prize bangge 30,000 la bangge second runner up bangge 20,000 पैसा अलांग या अपनी को भाग का चेंज होना चाहिए ना ये तुम बाजार आराम तुम्हारा चेंज होना चाहिए अलांग लिया अच्छी आराम चेपिता में सता में आलू के जो आलू डांस का दोलांग आलू कपड़े बेस्ट प्लेयर तुम्हारा अला बेस्ट गोलकीपर तुम्हारा अलांग ली पिने में अनु एक ठीक भी दोलांग लासी तो आने अलांग ली दे ना तुम्हारा का चेंज होन ला कोसी बा पिया को भाग अलांग लिया चेंज होन अलांग ली पिने मिंगkan फोन लो को Ningkan puan lo ini lah so, ne continue. Ningkan puan lo lah so, ne cepatnya alang lagi. Lasi alang di kota Corolo, lasi lam kan ini kita pilih lo, ne tumpan alu ekoi Corolo lo, kita ne tumpini, nang itu kado we, nang gakam cio buksi, nang itu mana abor kisah aku, nang cio buk bersilat nang itu tuh kita kado we nang ini. Aduh, itu kadang pintu sini lam kihek kan ini kita tolong si engkau kadang ini final match loh. Kapan juga lu bukan mesin loh. Bori loh itu tak bukan deh. Full time baca loh. Full time itu loh bukan loh. Tim dah 0-0 itu kalau 0-0 itu kalau full time dah. Masih baca dah cetal ni yang si Trabigar pen cituran kalau. Trabigar citu pen itu mah bang Remdet pun sudah itu mending aja. Moye pran itu langsung saya kabur itu je apa itu newar gibab itu abang surrender itu langsung saya langsung balik di mana itu bori subuh itu. Hang itu mah tu melok ke patu ke cipuri ke bini. Di BFC kan. Di BFC bende. Di BFC kan itu mangai Rico FC. Tapi son ke patu ke bipon ni nang li tu mah timen kemar panci kero bipon je. Itu mah timen kero bipon je ke la secretary president tu founder rupon tu je akhe ni tu fan nohok le patu dami pusi dami ni tu manta aprang nang konbom. Lapan ke secretary president anta langsung sesi aprang nang paponjian si nang bori pon pitha pusi aku cukup dulu ni tu ahin dan bangun. Kalitang Joycing Day lapen Kalitang animai kipi alang itu hantu pen nilitu marong Amerika song japu lo long pelo karbiano pelo akai long kibe lapen alang li ote rulen be alang itu amin karong amin kacing sampen ini la ambing kiti lah ini hang next alang pen itu geni karong lo ate ladang itu marong Amerika ratung ta ke pathu kunoi don rat di opposite pi gato memang je theklong nasi mono pita alang itu ke pathu amu alang itu mahin pen son klepor bombo minta thil Aningkan mangwen pining aningkan phoke pleng tang lo lasi aningkan mangwen pining ke patu langme mucon mati rong malom thek mucon son theklong ma kaching thur ang nil tumorong aprang mata ke pathu pine pila ke to kita Kalitang Joycing Day alang li phachi mo pen ingdeng khoan ke pathu bi polo angpong molo basabu katiku dola corona ke sopian sita non abang aku puthot arong bohong ado we ke pathu pen rong Amerika ang somar dongta irung phom ma bangke do Aprang sin nalitum kado wifanta la news channel do ans tammi nalitum choro part pilo la bangso ke patu along nalitum tanang chera mang chutu la pen aho or na pidon thega por la pen ali racham na pidon thega por la puson na platform nalitum kinang sod lang ilitum karbia khei mate ilitum along ri along silason ka patu jong si ilitum bibom plate ilitum angbong ke claim ke dam tammi an si ilitum chirun ko pini ladak not only ladak ilitum dak local team players ke outside bin bang pick la sila dak alang litum long ka charlie dun long ke thek long litum long do la sila son dak hak litum alang li long ki be alang li aling ke me pen jok apko appointment pen la bangso khela ki be pot nili tum bokola sport association hin tamin litum alang li phan suri
Engdo kacuru pajir lo, lapuson nak thak aning kimia muni litum long gunang lang, la litum malong ri, la pele litum labang so karbia long ri am su ching turpo, la litum ta am su sila son sabor ie long litum ta la si cirap situ dunno, la nang litum kado beta labang so ke patu long litum ta wang pian, litum kado go bifan rat pun pacini long ie pon litum ta curu parlo. Kadang kecengsi, terus lemang tulang. Nili pini lada, kaning je ni pulang lagi. Menhelang lita, mana raja pothar susun lagi. Long dead pen, dak kapatku, labang so jitu ke telong. Ni ngarong pi, ke hai la long kile, bocor ni. Lang li pilingan ningkan for itu tapi apa menten kapathu we kimia tumhan kapathu lokan dia apa lang li kena kata masolang bekilo tapi nilidak theglo lo je kachepatu tim long gitu biar tumhan ke theglo laso pe noku te ladak kapathu hina thobang penang ting thobi tapi ningarong lo ni ladak Saya seperti ini alang ni suri ekor pajama dan nang itu panturo lo ini itu mohon aku ini itu athletics kaprek khela Raja Pothar Sports Association dan kapati pak Rabjin bani itu kamar kapal di ini itu kapati pen kami asal saya kira Orang penceng lo, sini lihat, ini jarang kita coba, dah boleh pada kadang.